Ouais, ce ferry jaune et blanc. Eh bien, ce ferry relie la France à l'Angleterre jusqu'à New Haven. Il lui faut 4 heures de traversée pour effectuer ses 140 km à une vitesse de 20-25 nœuds, à peu près 40 à 50 km/h. Ce navire peut contenir jusqu'à 600 passagers, 50 membres d'équipage, 50 semi-remorques et 150 voitures. Et ce, 3 fois par jour. Alors nous avons 2 navires identiques, Seven Sisters, d'abattre. Ces navires 142 mètres de long, 24 mètres de large. Alors les véhicules entrent et ressortent chez nous par l'arrière, on ne passerait de là-bas derrière. Et arrivé en Angleterre, eh bien c'est le nez du navire qui se soulève, suivant la pliure